Ngom appíng kumríksin silo kanu video sopé. Aro appíng aila dupé, ngosin aila dung. Okay guys, dekki kabo ngo video ngém bilangkuma bila dungai. School gídung émna. Nolusin ngom mani dupé sékosin maniyo. Oroké supak ngo sagoli erar kasé, ngok sagoli kato. Kato guys, ngok sagoli dé, hi émto. Hi émto. Oroké guys, ngolukké amísin gatkan dubo ílé. Kato. Ké guys, ngo school gímang oropé kokko midakjin nolum léngkan biyé. Ane ngo kumso ko agerém gerdakjin érémna léngkan biyé né. Oroké supak kalu tok ngo gíarak kubo. Oroké guys, longku ko pinna moi ré. Tulo kelu sém kangkito guys, kangkano bazar sarung. Ngol lékosin tulo yo ingém do kumara mula ingém. Ole yayo bí morang ké du, hi émto yayo. Hi. Oroké guys, supak ngo bari arang gíarung, mírsí kuk poyé. Oko mírsí émna nol marupa ibun mírsí. Ké guys, kato jetuka amuna. Kangkanora. O yabu leta longko leta gong bazagi mara. Kangkito guys, ngo lakso gomsupai bo mapo. Wow. Mwah. Wow, kam minna dojeng mírsí sé. Guys, sé mírsí kélusém kangkito yau léngkan bito kai yopo. Kam minna dojin. Akke minda akke lera mírsí kélusé kangkito. Guys, nolu minnor kabik dupai lula. Aru nolum ngo léngkan biyé dek dung mírsí amungé. Ida sing kato. Wow. Kam minna duwojin minjing minjigé mírsí kélusé. Lenam pak dolura, minnam doluma. Okay guys, mobile camera sai gamma. Nolu minnong kélurém kabek dupai dek dung min lenasin. Kuto sabona ngolu mírsí amung kéluré. Oroké guys, namu amung sin esarubo, pune dung erubo. Sa apuko. Ala apuko. Oroké supak ngo hé mírsí sém pugya pidong ko. Sé guys, kato wow da. Oroké guys, supak ngo guali bo gupoi kai gumunto. Oh ya, we gonna so video ngém banai dak. Oroké guys, supak ngo sempat kupoye sagoli dungko. Ya, bu ngém pat marungai sora. Hampa padu bo nango. Sudam epo supo po namai. Oh ya, bu ngom agér gér mamula pinda mamanda. Guys, supak ngo alalak supo iku. Supak guys, ngo alalak supam nairung apin doge kula school lan penamma. Irma sabon no sudang. Hello guys, supak ngo alalagam supu surung gela supak ngo apin dopam nairu bo. O yau apinam sak bitu bo kato. Sé sanong ngo yabu babi tung. Bun mírsí oroké allo. Ngok oyejen bun mírsém pekamalang. Oroké yayo bu tulo ingém ketak. Aja jauna koya tu nolu kangkang e bora. Oroké supak ngo toluk papa guys. Data. Ka bidak din aja ko dokaluk papa de. Oh, idem doka. Tasty. Silong da kurung betul ingém. Sanang. Agda. Okko agdan? Okkai duna doro pop nayo. Longgu baka agdung. Guys, supak ngo school gí poyeng, ngo yabu school lalik bikol gerak bo. Kai yabu to. Anu dalang mal takam naipa ma porungo. Oroké guys, sémpé ngo uga balu lo school ém gíbek da kangkito ngolukko yuga ngo bo pochong kanda. Émpila ngo adarang gípenamam posora yang ma gílíng mela. Ké ngo si na kayam gerak. Aya. Okka. Era saguli oroké era genam pina era mesin gera dui kang. Asap guli dém gémílo aidakpé. Bosor siring siring émdagga. Bugori, guys. Gímada, aye, gíla to. Gíla to bose. Odokké guys, supak ngo school gípoyé, gíladgeku ríksudakkupé. School gínam video dém tu nolu katílai dubo, léngkan gemabo. Odokké supak gípoyé, bye bye. Gíto. Hello guys, ngo supak school lokké gíatakkubo, supak ngo apin sapiném dogela, supak ngo potar sop gílentung, supak ngo ajjo:ko keliman popé. Supak ngo ajjo:ko keliman popé. Ili. Ili liki, bili liki, mokora juti, Panjaboti jula. Odokké do:né oarakubong. Ngok YouTube channel dok aminé Sumi Pegu émna dung. Appíng odokké ka:bilangka. Guys, nolu jen ngom oko class do gídan émna tatdagmalangai. Ngo class 2 do gídak. Lutoku bokkom luyém kan, alak kidam dagamal koyo. Ngokkai Longku jen AP bad ikamalangai, odo 5 bosor ildungai, supak ngo 6 bosor kangkubo. AP bad iti itil gípémílo 10 bosor, 11 bosor aro bulu iyébona. Odokké guys, supak oyang oigané ulup gípoyé talíng ékam langkolo. Odokké nolu last do video dém kala duto, skip nokoriba dei. Chalo. Chalo. Chal gori. Chal gori, aaja main toke gori. Hello guys, talíng ékam sémé ngolu langkabo. Yayo bu lagidag émna. Oyang oigané labikol gíka. Odokké guys, borta bortané sin duna yumrarak jen ngolu gíalama pusora. Odokké guys, ngo supak ukumolop gíaikubong. Video sém sogolo gadaiyébong. Nolu kapé ka:tojin like, comment, share, odokké subscribe pénam dém méyoka, odokké ruik dina bell icon dém sin press bilang. Odokké silo sogolong mépoyébo, bye bye, aku ríksulangkupé notun video lo. Odokké supak ngo gíaikubo, émké tuluk dugang gangko. Odokké supak ngo gíaikubo. Bye bye, ento. Bye bye.